Pattoro turu aro mui di ekkan hoda share guribatten somajje logonoru ejongor. First-e hoite last-e song mo hodan sunibatten sidigol hojoli telo. Hodar bej kom tele khoma dristi toma sidu olo. Te ei jabot Facebook-ot dega jai hodokkun manuje dhormo, somaj hoda loinei loi Facebook-ot ejon. Dhormore alochona, hodokkani hoda bej lab no oye gurinei hodani share goronni. Dhormo boi, itihas no janye, no sunye, no pocche guri adari padari dhormo hoda hole kormo dhore. Se kormoani itihas no porile, dhormoan no bujile, tara kormo bhog guri hamakkai pebak. Dhormore undi ani jiyen noi siyen bujebak, jiyen noi siyen degebak, jiyen noi siyen somajore bujebar chesta guribak. Gome dale jei dhormor age, se dhormor itihasani, Buddho dhormor jemon Tripitok age, se Tripitok hiju lar sar guri sa poribo dhormo hoda hobatte gele. Amar pittimi bugot jedokkun prani agon, mani agi, pek puju agi, puk juk agi, bekkunor olode kormo udine, kormor phole jar je jonom grohon gurinei pittimi bugot bhog guri pai. Jei kormo gore, se kormo phole jonom grohon guri pai. Jenikken kormo guribo, senekke phol ajibar nei, ekdom sure gurinei bhuga puribo. Jenikken je gaj, hola gaj lagele hola hebebe, hattol gaj lagele hattol hebebe, aam gaj lagele aam hebebe. Thik senekke dhorone, jenikken dhorone, mugendi ok, kayik basondi ok, monendi ok, adayendi ok, jindi jui jenikken kormo guribatte jebe, se kormobo aji jebar nei, se kormobo somoy ele tor nittanto bhog gora poribo. Te senottun muiyo dhora adare padare dhormo hoda chorcha guribar muiyo sedokkani bellam no pang. Senottun jara jara dhormo alochona no janye, no sunye gurinei, Tripitok no siye gurinei, jem jindi pai din mari mari ujot heye se hodani manjore share guribak. Sigun mui mane mani nw parong. Thik age, tar judi dhormoan manjore opinion share gotto sele, onale itihasan, iya, lar sar guri sok, oi ki noi? Se jinissan jabottore lar sar guri no sebo, bebohar no guribo, pori no sebo. Tabottore adaji mannyo do se hodani ye hobatte nole horokkani nijor nije, nije hodani nije bana hebai, nije hodani nije lojjito oibai. Facebook-ot onek manuj degong, onek manuj bolte enekken dhormo bepare bohut manye hom hon. Hintu hakke hen. Oba koi mere raga na. Me kota hebatte sada bai diye de. Se gurine dongor le aro hakke hemodi. Ai, ai, suguri ai thabe no pare ni nahi. Obak kora gam, obak kora. Honna obo? Muiyo ei hoda alapon, alap alochona gotte gotte ei mo buri batti ai ekkotta suguri pene siyen gai gai hebar siyan. Monot mane iye gurinei gai gai hebar no selade, sip purinei ekkan suguri di hotta gurinei bakko, mo bakko more gojei loi. Enekken mok sinta gora poribo hebatte. Bhaggoban oi poribo. No he, no he. Jiyan pai siyan ekdom pelene hebar no sai. To mui siyen tare obossoi puri pele mani, hintu mui je tare punyo hamibatten sujukko dong, se sujukko te duri loi nuare, isen mor monot duk. Tare bekkani jogale thedong. Jemon nahi rosogulo ha, jilebi ha, jiyan mone hoy se ha. Te nije judi no hai mui bole bole dal gaccho habi diyonne. Siyen tar pore kale, siyen te hobor pebo, siyen sekke hoi nw paribode more, gai bana ta alubo te hucche, more sobai ekkayo noi hoi no bole, ekkayo ya more sohojogita no de. Te video bo bej lamba oloi, bej hobar no sangor ar. Hodana judi bej kam oi thele, khama dristi guriba de ai, toma somajje bore, hoito gom dale, iya, hodan line-e hoi di no pare, ba hoda indi undi oye, siyeni tumi nijor giyane onujayi buji loba. Ei siyen mor sidu tomare siddigol hojoli thelo. Ju ju ha.